Tandu makilwane Oh Jesus. Oh Jesus. Molweni ndiyabulisa bonke abantu balapha kule inkosi apha ndiyathetha ndimncinci lo mntu ndiwunyana apha kuye kodwa ke ngenxa yoba ke ngexesha elikhoyo ke abasekho abantu abadala awumakhelwane nathi ke awumadoda siyabona ukuthi masisondele ngoba kaloku utata losiphile nguye utata ngumakhelwane ubefana notata kum apha ekhaya ngoba yonke ingxaki ibulungiswa nguye apha ekhaya ndifuna ke ukulibazisa nakungumakhelwane futhi ukuthetha awumakhelwane Tandu makhelwane Uzithanda Tandu makhelwane Asiyabenzi Thando Oh Jesus, Tandu makhelwane njengobuzitha Tandu makhelwane emanthini pasika bazalwane kanene Bathabatha ethuba ibulisa otata abasethathini ngacalanga omama nabo ngokunjalo ngacalanga ulutsha abantwana abancinci ngibulisa nomso kwamthakathi inkosi yami ngandivuka uqobo lancane awumadoda ndizawuthetha ngomadala
uMadala kangumakhelwane uMadala ngummelwane ngo-1985 izobumba inxiwa lami yam apha engakuthi ndiziphathe kuyo ifikela kuMadala apha babekhona ke nabanye otata kodwa yena engutata osele emdala uMadala usithandile nomyeni wami kanti kukhonto umama walapha kuMangcwangulu umazala wami uMangcwangulu sele enabisa ke ngoku kuba sihleli athi chini ungumntana omzala wami xa usithi uzalwa kwaNtlanga otata benatsho babiza otata bam obathandayo athi alibize ngotata omkhulu wami ndibona lo tata athi hayi ndiyakwazi phaka wena ungumntana wami ukuthi ke ndiye ndahlala notata lo iminyaka kumnandi nto endiyidingayo ndiyafikelela apha khona bandikhowushe nomakazi umama lapha ndimthatha as umakazi utata ngokuhlala kwinto exabanisayo into eyimfuyo eya apho ungayithumanga khona ndikhumbula nyaka uthile ndithi kuye kungena inkomo zakhe apha ndize kuye ndiyamoyika kuba ngutata khona uyangizala sendiqhelisile uba sihlalisane njani tata kwinto endingayithandanga apha kungene iinkomo zakho apha egadini athi xolo masitoko undibiza masitobo ngotata omkhulu kodwa ke tata ndizikhuphile iinkomo ndizambona ekuseni kwakusemalanga ndizombona ekuseni uphethe isibonda esibonda sesamthathi sisekhona nangoku wasombela utata wahamba ndabulela ijikile into kusuka eyam iyapha egadini yam eze kutata omkhulu utata uMadala athi yamasitopo lungisa ukuhlala ndithi ndinomfana kumnina wam endihlala naye kulo lonke uncedo lenza apha ndimcingele kunokubona lo mntwana uba akanakubiya ntoni ndaphinda siqinise tyhini lo tata wenza ubuntu uyandibona uba umyeni wam akakho apha usempangelweni so lo mntwana akanako ukuyenza yonke le misebenzi usithandile uMadala apha nabazukulwana bam bebesiya apha kuye okugqibela nge-28 le kaMatshi bayafika abazukulwana bam bathi siya kuMadala apha ngasentla bahambe ke nyani kukho intwana kalo mntana unomjathu okuthiwa nguMasandi iqhele pha ngezantsi nayo lo mntwana ngenye imini ufika unxibe igamboots uza kule yam intwana ilingana naye umzukulwane nalo wam athathe igamboots zezethu ezigamboots nezazinxibileyo oversize okanye zezikamama wakhe kulinganisa Madala balinganisa utata omkhulu wabo lo ndibe batatindeze silinganisa uMadala kuthi uMasandi ndiyihleke le nto ndibalise uMadala athi masitawubo bayeka utata uMadala usithande kodwa kwayegqibeleni ngomhla we-19 kaDisemba kuwa umyeni wami siye esibhedlele alaliswa nge-24 kaKhuju kanti naye udliwa zinhlungu zakhe phaya endlini kodwa nge-24 25 ndambona uMadala ukwehla etotoba uthi ndise kulo mfana bani uphilile ndabe ndimbona uMadala uxhamekile zindawo zakhe kube nengxaki zenyawo umane zidumba athi kumyeni wami ndikhona Madala ukuthi uMadala ubenobele ubesithanda sihlelisene kakuhle noMadala hamba kakuhle Madala uMadala uhambile icebo lishiyeke kumndawo enkosi Madala ngobomi bakho ye wena uThixo wakugcina kwade kwangokulo mzuzu enkosi wababa zutama sewathi kuye la mkhona manxebe ezandleni kuyo Yesu lona ndibona manxeba kuyo Yesu ndibona manxeba kuye ndibona manxeba kuyo Yesu
Mali wonke kabeka. Cela abantwana. Ndiyazi wena ukhona. Cela abantwana. Nabatshana ngexesha eli. Baba ukhona. Ndiyazi baba ukhona. Ndiyazi baba ukhona.
Nkosi yami. Yo. Hayi ke ngoku. Molele ntente. Molele ntente. Hey. Kwaqala ukonaka. Xa ndizothetha ngotata. Andazi noba ndingathetha kuthini ngayo. Nkosi, madoda. Umzali ludlela. Ukhumbula uba sashiywa ngumama ngo-205. Madoda. Leminyaka yonke lesihleli naye. Khange kwenzane naye. Umuntu nje ozonwabela xa sitshele izinto zakhe kumnandi. Sihleke. Madoda. Azonwabise kusasa xa umbuza le nto akayazi. Ushiye esikhulu isithukuthezi apha. Kulumzi. Ngoku sizawuye ukuthi noba sendifika ndisuka kulo mpangelweni ndithi uMadala ubeka watya akho nto zophinde ndiyithethe ngoku enjalo. Kodwa ke akashiyanga sana ushindo ndiqinisekile uba ento ebezenza nam ndinyathele kuzo ndibheke phambili ndingabuyi ngasemva. Funeka ndiqine ngoku kuba lo mthi bendizimele ngayo uweli. Funeka ndomelele ke ngoku. Madoda. Naba ndizala nabo ndiyabazi. Intliziyo zabo phantsi siyafana sonke. Madoda. Ndiqinisekile uba njengoba kushiyeke mna akukho nto ezophinde asizukwenza nokuba kuthiwa ixhego alikho. Kuzawuhlala kumnandi kweli khaya. Madoda. Ngola hlobo. Ekulilo akukho nto itshintshayo. Thetha ukuthi ndingathetha ndophele ngexhego kuba bekumnandi ukuhlala nalo, kodwa ke make ndidlulisele kumntu ebehlala kakhulu ngoba ixesha elininzi ndihlala ndingekho. Sibonana ngamathuba sobabini. Athi nyana uyandibona uba sendimdala? Ndithi hayi ndikubhekile. Zawuhamba ngemini yam ndawushiya wena. Molweni ntenteni. Lo uthethayo ngumathunjana kaMadala. Kodwa uMadala ubesengunyana wam elasbone apha kum. Ngoba bendithi noba ndiphi umuntu oqala endimkhumbula nguMadala. Into efikayo ethi qatha into yoba ulambile nguMadala. Ndilibale eyam inzala. Besivana ngohlobo olulodwa nomkhulu. Ubathandile abantwana bakhe bebonke. Ngoba xa uhleli naye uncokola ubabuza nganye nganye. Gqibeleni ukuthetha nobani. Uyaphila kodwa awukumcofela. Abuze nedate, ubuza idate zabantu abaphangelayo. Kubeza kuxelela uba andizutya ukutya okomileyo. Yazala. Kumnandi ukuhlala notata, kube kumnandi kakhulu, andifuni uphosisa. Nabazukulwane bakhe ubebathanda ngohlobo nje olulodwa. Xa kuthulekile babona bengangxoli. Akuziba kuyiwe phi na ngabantwana. Umbuzo wami umnye uyabafuna mkhulu. Behlupha benje ngoba xa bekhona uyabagxotha. Athi kaloku ninonke nezigusha zabo. Kufuneke isibaya esi ndisibone xa siphelele. Yo. Unyana kaMamqhwani ke lowo ngoba mna benimbiza ngoba ngunyana kaQhwanisa. Ndithi sana lo kaMamqhwani uva ntoni namhlanje? Itsho nje lanto into yoba ngaba hayi akho nto namhlanje singase senze nje ithi siphume. Bekumnandi ukuhlala nalo tata kakhulu, bekumnandi. Uthe kule nyanga xa iqala wabuza idate samxelela. Wathi kupeywa nini ndamxelela. Wathi okay. Kupeyiwe ke nyani. Ubuze nepasika inini. Ndithi zange ndakubona enkonzweni kodwa ufuna ukwazi ipasika. Athi kudala niyityikitya nodwa nam ndiya epasikeni kulo. Madoda. Ubona unyaka nami epasikeni ndiyadala niyityikitya nodwa. Bendithetha ukuthi ke umkhulu asimkhaleli ngoba uyibonile indlela yakhe wayazi into yoba yena uya epasikeni lona unyaka. Dala siyitya ipasika simshiya apha endlini. Ubona uba makuhambe yena ke ngoku aye epasikeni. Ngaloo mazwi ndifuna ukuthi nyana kaMamqhwani. Ndithetha ngonyana katamkhulu umthakathi. Utata wami ke lowo. Ndithi phumla xhego lam. Andizuthi umzamo omntu uzamile. Uwenzile.
ngoba usikhulisile wakhulisa abantwana bethu wakhulisa abantwana babantwana bethu akho nto ungayenzanga emhlabeni usifundisile indlela yokuziphatha wasifundisa nokuzeka kade nje umsindo singabantu nje apha ekhaya kushawutisa asikwazi sibone kulotata sifunde kulotata owalapha endlini umntana uthe waphakamisa isixa uthetha naye bahasha hasha uvela ngamazi noba kutheni uthi yambona ngihamba nokukubaleka because ingxolo akayazi ngalo mazwi ndithi phumla rheko umzamo wenzile emhlabeni ndizothi uzamile enkosi umtshana ya anelibonisa lonke ntenteni ya lo uthethayo ngusonabile ngumzukulwane wexhego leli ngomdala kwazukulwane bakhe ndime lapha nje ndithetha on behalf of abazukulwane bakhe uDalazi vele andikhali ndiyamazi iminyaka ehambile kudala ndiphila naye emzimbi bengaka nje ndiphuma phansi kwakhe ndizelusile inkomo ize ndifundiswe ukusenga ndifundiswe leli xhego okay so ndithi ngamazwi apheleleyo ixhego lwam eli nako lichilo kwindawo esihlala kuzo manje libuza bamntanami ubuya nini kanti ndithe dala sikunzima malazi asinobuya inyanga nenyanga yabona ngizomane ndikubona kayi-1 ngonyaka yabona so umadala kumuntu like bemane sitsho ke kumyandazi ke ndithanda uvakatsha namajita ndiyinto esizidlayo yabona ate hayi uyabudla insizwa yami madoda asiyaw so andifuna ukushiya nto yonke into beyithetha into like ibe umadala umuntu olikhulu yabona so ndifuna ukuthi umadala noko akanisimelanga noko iminyaka ehambile noko ndifuna ukuthini uthi kwamlalisa ngoxolo akhulula abe right xhego lami ndiyembi lo mzukulwane wakho ndiyakhulula ube right enkosi mali bawegama lenkosi ibe ngumtshana ke kuthiwe abantwana nabatshana bendicela ke utata umgano akenze umthandazo Of kathandazele ikhaya egameni laYesu. Amen, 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 amen. Sivala amehlo abawavalayo egameni usene lonyana nelomoya oyingcwele. Love you, Jesus. Baba wethu namandla wonke, sewenkosi yethu enguYesu Kristu. Emini nje Thixo wethu sisakusuka eSibaskeni. Izinto zonke sibona ikhaya Thixo wethu lonwabile. Oh, Jesus. Ngenxa yokuhamba komzali indetheba indoda enkulu. Sifuna uzeka mzekweni somandla kusike kungenzeki. Ngenxa yokuba umuntu xa efile Thixo wethu akaphinda abuye. Sibulela wena ke Thixo wethu nento zonke ngongena enhliziyweni zabo somandla ukuze bamkhulule. Bathi madala uhambe kakuhle. Usenzile izinto abemele uzenza. Kwade kwafika ixesha Thixo wethu loba ubhalile wena somandla kwisibhalo wathi ekufikeni kwakho ekupheleleni ekuzalisekeni kwensuku zokuphila kwakho umuntu lo mzimba ubuyela somandla uthathathele khona. Sithi siyanqola kunjalo ngangalala ezulu. Xa somandla kuzofika insuku zokubethelwa konyana wakho Thixo wethu emnqamlezweni. Oh, Jesus. Kodwa engenzanga nto simakade ezofela thina izoni nento zonke. Nithi lingakafiki somandla ixesha
eze kuwe Thixo wethu ayaleze athi ngizukise njengomthunywa ngoba somandla ubundithumile athi wawundizukisile somandla lingekabikho ihlabathi phinda undinika okuzukiseka ke ngangalala ezulu athi ndiwenzile wonke umsebenzi obundithume wona athi ndibuyela kuwe njengomthunywa ninento zonke esezawubethelwa la Thixo wethu athi awugqiba ninento zonke abanjwe ahambe obethelele emnqamlezweni ngamazwi awuqala Thixo wethu awabekileyo athi bawo baxolele ngoba into abayenzayo bayazi ninento zonke sisuka kuloo mazwi ke Thixo wethu esirhalela uba xa sizawufika emakhaya sisahamba nabantu esingefani nabo ninento zonke sisahamba nabantu esingathethisaniyo nabo sisahamba nabantu esinamagubu nabo Thixo wethu simane ukuyifihla le nto somandla sithi akukho nto phakathi kwethu kodwa ingaphakathi niyamxela somandla umninilo senzele inceba ke Thixo wethu xa sizophuma Thixo wethu nomandla ngoba nguThixo mdala wezulu nomhlaba ngoba nguThixo simakade zikhona zonke izinto zenzeka ngenxa yentando yakho sithi masithi xa sifika ke kwabo besingathethisani nabo sifike sithi hayi ndikuxolele ngoba sibaxolela bengaxolisanga sisike sisuke sibaxolele nje ngenxa yentando yakho Thixo wethu yenza njalo ke mninento zokwenza somandla ngelinye imini Thixo wethu intente abantu ninento zonke ayenzeka kuhle Thixo wethu emhlabeni yathi yawufa moya ingcwele wathatha somandla umphefumulo wayo wawuthumela ku-Abraham ekhaya ezulwini ninento zonke ngoba zimbini indawo kuhlalwa kuzo kukhona indawo eHadesi khona neSadesi wena moya ingcwele wamnika babankosi Yesu atata Abraham wathi makavule izandla zakhe somandla ingeni ngetheba yakho somandla enzeka kuhle yathi into zekenzanga kakuhle moya oyingcwele wayithumela somandla kwesokusihoko wayithi mayihlele kuloo ndawo ethi xa ifika ibone kufanelekile somandla mayithumele mninento zonke isaka sayo ize sizomphosisa mninento zonke ngoba nguThixo oThixo bonke akekho uThixo njengawe oke ngenye imini wake wathetha nenhlanzi emanzini wayithumela babankosi Yesu bangayihambi yonqakha uyona Thixo wethu esekulahleke unguThixo njalo ke kaloku wena senzele inceba ke xa sizawuphuma ke mninento zonke sifile babankosi Yesu sibonile abantwana bonwabile siyarhala ukuzeka emzekweni kodwa kunzima ngoba xa ehambile umuntu uhambile kodwa sithi uyenzile ke mninento zonke intando yakho nenceba zakho nguThixo nenceba eziwumangaliso nje njalo ke somandla ngaluyafonela phakathi haleluya Nkosi mali babe kama lenkosi siya ke sicela imibutho Cortes ize ngaphambi Amen. Amen. Yaxolisa. Uthi into vela bekhaya endala iyaxolisa. Balibele ukubhala phaya omakoti. Igqiba ukusuka phecelani kwam Nkosi yamaZulu. Ayigxeki wena program director mntakwethu mntakamlasa. Ithi yona ndizothi uxolo silibele ukubhala abathakazi. Abake bakhwaze njengakuba ababayeza. Boss, siyabulela. That's my coach.
ngoba basephaya ezimbizweni basazoqoqoshana wasoske bathethe okhonje sapha ngokubeza egameni likaYesu nambe sizo makoti Esa que como ya vamos a cortar.
Oh madoda. Hayi. Oh madoda. Ngifundisa abafundisi. Ndingazicaqalula. Ngifundisa omama. Ngifundisa abantwana. Nami ngizibisele Nkosi. Ngusitele yonke. Okhethele. Yimi uthetha ngowethu. Nkamagunya. Ngithanda uthetha bakubawo passion. Bawo passion lo. Uba passion. Besiphila naye. Sihleli naye kamandi ethanda abantu kakhulu nathi sendibona uba mna ndiyenda kulomzi mna nditshitshelwe indoda itshuneshana eminyaka yonke yandithiyapha kodwa wathi xa sithi mandiyagoduka wathi mkamagunya akagoduka umntu owendile otshiye ekhaya lakhe hlala apha emzini uzodla le nto siyihlanga awuzufwa ndinabantwana uyiwaca ndizala mnye phezu apha ndake nabona khona uba namphungelelisa nathi izulu selifumene uliphethe yena ndibone mhlanje ilanjelwe ngabantwana phaa kwam ndiyayakuza ndizapha ndibele womnye umntwana ngengowemdakisi apha ndizawufuna ukudla phahleni andifuni phahleni uyedwa kho kwamntwana kuthe mbe kodwa kudla khona ziphelele wathi uba kodwa uzothini ndathi ndilambile baphethe abantu abamphaya balambe batshwenye balele bancamatheleni wathi yena uyabona ke mntana masihambe sepha endlini andizuli nje umuntu oyedolophini masihambe sepha endlini enkulu naye endlini enkulu xa ndifika endlini enkulu wafika wathi bamiphele okuqala esekuqaleni wayichukumisa wathi kha waphinda waya kwesibini wayichukumisa wathi kha aya kwesithathu wayichukumisa wathi dikha koti aya kwesibini wathi kha bonqamagunya ndathi enkosi ba uthi basakusikele ube mdala ukuze abantwana babo ubabona abo bakhulisileyo ndibafunele ukutya ngokho mntu uthe mandimlinde thatha la ndiphatha isijuqulu thwele entloko fika bandaphekela abantu abatsha badlobe bethwenceza ndifuna ukuthi ke bantu benkosi namhlanje ifoya yakhe seyivala futhi sivelela inhliziyo ezikhululekileyo kumuntu apha ngaphakathi kuba yena umdala wenze yanto nanithaza ayenze ukuze enceda ikedama engenabani ngifuna ukuthi ke abantu abakathixo namhlanje uba phahleni makambe kakuhle ubathandile bonke abathakazi bakhe bonke abathakazi bakakho umuntu athe nca kuye nasebusuku esithile sithetha nto besiyithethe ebusuku ubathanda abantwana bakhe sonke usithandile thina sinobukroti bakhe uyophumela phi ehamba ayophumela ejeqweni ehamba ngenyawo ehamba yedwa basinesiko uyawulala yedwa ejeqweni akhona enye ikhayela uyozolala wabe empilile sithoniza amanzi seswena besisuli kheshe ngicela ukuthi-ke namhlanje kuba makahambe kakuhle siyabulela kakhulu kanganto yoba siva kumandla bangaphatha ehliziyweni ukuthi ngoba kaloku umdala ye naxa ukukubi kuba lokhu kuhamba komuntu omdala usithiya ngoku nabantwana bantwana abo sothi xa sithetha into kubo aququka umuntu useza ngendlela nendotakhe aququka thinca kusangena ngomnyaka athi wo andikhona ngwangifasa uyabona ningayenzi zono ndiyani abantwana ndini ningayenzi zonto nisiphathe kakuhle ngoba ule besiphethe kakuhle ngothando nani nisiphathe kakuhle ningasirhwadluli njengokubalekela kuye athi sincede ndoda mfazi sihlonipheni namhlanje nithetheteni ndoda abahlela mfazi sana kuzele phezulu onoselayo ungasiyodela kumanabawo Ay,
kwegama lenkosi. Siphake ngokwemibuthweni. Khola ngoma bebeyicula mabezeke apha ngaphambili egameni likaYesu. Malibonke igama lenkosi. Sibulisile ke kwisifundisi sonke amadoda amakhulu. Intente yonke ikhaya egameni lenkosi yethu uYesu Kristu. Amen. Babulisile ke bonke abantu. Soze wafika. Soze wafika siyabonga. Amen. Ndinombutho ke endize ngawo ke apha ndiqothi mic apha kumama. Amen. Kuba ke singabona abancinana nathina. Kodwa bangake ndithi abantu bombutho mabaphakama. Bazosibonakalisa uba bangabantu bombutho. Kungonakala. Bangambalwa abantu abalapha abahleli phansi. Egameni lenkosi. Amen. Amen. Andizutsho ke ngenxa yokuhlonipha ixesha. Ndiyafuna nje ke ukuthi mse wasebutho ngenye imini ndike ndahlanganisa ke ilali yonke. Kodwa yaqala lelali yayiyabantu abahlanu. Sasizama ukwenza into eseyade yavuthwa ke egameni lenkosi. Amen. Yathi yawuvuthwa ke ngoku yaqalisa ukusebenza. Isebenza ke ngendlela endixwayite ngayo. Kangangoba ndixwayitile nani yanibona ndibutye barha. Andinguye umgano la last year. Ngumgano wakutsha. Ngenxa yoba ndinebhongo ngale nto egameni lenkosi. Amen. Saqala into ke bazalwane enhle. Bofulelo sasiqala singabantu sithi sihlanganisana nabantu abangathathi intweni. Namhlanje ke ndisatsho ndithi sihlanganisa abantu abangathathi intweni. Umuntu onazo noko insityana haya simkhangela simfuni ngoba uzawusiphazamisa. Egameni lenkosi. Amen. Uzoza kule nto abeyidelile. Andizazi izitulo zalo muntu noba zikhona lapha zikhona izitulo. Azizange izitulo ngenxa yento yoba saba nengxaki. Safumana izitulo ezingo-cheap line. Ezathi xa sasiyongcwaba ngomhla wokuqala nje kwephuka izitulo eziyi-50 nto. Sisaxoxa ke ngezo zitulo asikaphumeli ngaphaya. Loo nto ke ithetha ukuthi umbutho wonumile. Awuvalanga ke bazalwane umbutho. Kodwa ke umuntu ongekangeni, he's gonna suffer his consequences. Umuntu ongekangeni makangene ngoba xa ungekangeni uzawuthi shunuka sindophule. Ngenxa yoba siyaqhuba silindanga muntu. Ndiyafuna ke ukutsho ndithi ndinebhongo ndinjalo. Ndiyacela abantu balapha ebutho nindisupporte nabantu endihamba nabo kulo mbutho. Andirhaleli umuntu uhlele ekhaya. Ndiyayibona imizana engathathi intweni
kodwa ayisondeli kunzima ke kumba ndiyothi hey anizeni kalona ihlaleleni phansi ngoba ave kubuhlungu ungabikho komuntu ningabi nalo necebo eli kodwa kumbutho wona lo uyalenza icebo ngaphezulu koba egameni lenkosi amen kuthiwa ke lo mbutho intoni kanene sendulibele imasincedane imasincedane tonto umnandi kakhulu uyafikeleleka ohalela ukuwazi njengoba ezawutsho uCodesa oh sorry uCodesa nomama ngumgama ngokomgama ohalela ukwazi njengoba ezawutsho uCodesa athi ohalela ukufa ngombutho makeze kum nami ohalela ukwazi ngombutho aye noba kubani phelalini akekho umuntu ongangenanga imost yemizi ingenile kulo mbutho ndiyabulela kakhulu egameni lenkosi amen amen sibulisile umphathi nkqubo bulise otata befundisi otata bonke ngokushiyana kwabo ndibulise oomama bonke nabo ngokushiyana kwabo ndibulise ulutsha Sunday school ndibulise umziwa lapha kwatata umthakathi ngokukhethekileyo kuba namhlanje sithi ngabazili kodwa ke into yosuku leyo iyedlula amen siphuma kulamzi wabangcwabi eCodesa pha eCodesa utata lo wazimanya neCodesa esaphila kwa iCodesa yasekwa babo otata aba amen uqhubile ke eCodesa khange ayihlazi iCodesa ubebhatala nyanga nenyanga amen khange asihluphe ngantu utata omkhulu amen ubesuka apha ethombo ngenyawo ubhatala amen isoloko sikhuza umuntu omdala ahambe ngenyawo kangaka athi uba kaloku mna ndingowexetsha leni lezinto zeni ezidlayo siye ndabona xa ngasa ethumela ke ngathi noba kukhona into ke ngoku unzima utata omkhulu amen uCodesa kulapha eGomolo uCodesa ukhona uCodesa wayo lo unamalungiselelo lo ubengene kutata amalungiselelo wegrocery negusha netente netoni aphinde abe khona uCodesa 2 Codesa 2 ke ukhupha imali inkomo icasket nangenxa yexesha ke umuntu uyawusiqhwetha xa efuna ukwazi ngakumbi egameni lenkosi amen libala nje bencinci nengenamsebenzi incinci kakhulu kodwa enamsebenzi inomsebenzi xa sekubetha wena njengoba sikhupha imali ke bazalwane kulo mbutho asihleli sinayo imali sikhupha only xa kuswelekiwe kodwa indawo ufuna kuyibambe ndenzelwa ngoba ningaxabani nabo ngoba ndihleli ndingekho into efuna kuyibambe yoba uba ngabe imali ithe yachiyeka ayilandelisi imali ngoba imali iyadingeka phaa ibikhutshelwa khona egameni lenkosi amen uba ngaba ke umuntu ukhona izinto arhalela ukuziqonda mhlawumbe ukhona ngelishwa ashiyekileyo njengoba simile asondele ngene nosibone uba singenza kanjani but imali ayilandeliswa amen mali bonke kaBlekose sicela ke uceba eze ngaphambili egameni likaYesu amaxesha ayondelelana xa engekho kuze ikomkhulu lize ngaphambili egameni likaYesu amen ingathi ingoma mali bonke kaBlekose akekho uceba sicela ke niphakamise ikomkhulu
sukume amadoda egameni kaKristu Yesu. Waya pumoyo ngcwele, waya pumoyo ngcwele, waya pumoyo ngcwele, waya pumoyo ngcwele. Mama salwane. Aloku mthakathi ndiyamanzi. Imama silungise le ngoma. Le ndawo kaCeba. Le ndawo kaCeba before sekomkhulu. Sizayilungisa le ngoma le. Izoba mnandi. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Yenze into bicomrade elapha ekhaya linguward committee. Singaliphiki. Hallelujah. Belimbona dadethu ekhona awunobhujaji nje. Nanku ndiyabona lifuthi yeqele nawo ekhona amacomrade. Yabo nabo dadethu besiza phaya ngeke sivume sekomkhulu asizukwazi ukuthetha silithethile komkhulu. Bhujaji ngokwazi ukucula mfondini ngomsiculele ndelungisa le ngoma phambi nemva koko enkosi. Lobo wami, lobo wami, lobo wami, lobo wami, lobo wami. Wow. Iyo le bhujaji. Iyalandisile zenkosi. Mandibulise phathi inkqubo. Ndibulise iyakhetha bawo. Ndingacalulanga. Bulise kwikwayari evuma kamnandi apha. Ndisena ndanento ethi irhalela ukungayimisi into nayo kuba ke umphathi inkonzo apha ujonge ixesha ebelinikwa apha ekhaya. Ndibulise bonke abantu, otata, omama, ndibulise bonke amasebe, nabo bonke abantu ebethu engegama lenkosi yethu uKristu kuko. Ndibulise ngokukhethekileyo apha ekhaya kwikhaya lakwaMthakathi elibizwa namhlanje ngegama eliye lalitsha kwathiwa Bazelile, kodwa ndibonile ke mna xa bendifika apha into yokuba kuyacaca into yokuba banayo indlela yokwenza izinto nokuyamkela imeko le, kuba bangabantu abake beyodlula echibini xa ndithi ukubakhangela. Mphathi inkqubo, mandiqale ndixolise kuqala, ndixolisele ukhansila Madotyeni. Bendiba mhlawumbi siyadibana ngendlela kona inyani into yoba sasivumelene okanye sasitshini into yokuba izinto zingabe zininzi ngolu suku lanamhlanje. Ngoko ke kungangabikho lula ukuzofikelela umntu kwindawo anqwenele ukufika kuyo ngenxa yeemeko ezi sikuzo.
uthe bhazalala ke mphathi nkqubo ezinye izinto abanye banemisebenzi PPP ko PPP so ndifuna uqale ndixolisele ke ukhansila Madotyeni uqala ngongabikho kwakhe apha kodwa ngokuba kokwethu apha silela qoqo lihlala naye phaya kula committee yakhe kuthiwa yiward committee sithi sonke aba into nayo ke nathi singangapheleli kodwa sithi aba simi apha njengangoku siba lishumi ke thina sonyulwe sisuka apha ebantwini sibe lishumi elinambini ngo-CDW naye ukhansila Madotyeni xa ndibala nalo sisi walapha silapha ke ngeso sizathu sento yoba usisi lo walapha sisebenza naye phaya ungumntu ke simaziyo satsho ke sangabantu abangena nzulu kodwa ke singabantu abakhulele apha sonke utata lo siyamazi kuba lo thina singabantwana so yena ungumntu omdala abatata ke bamane benqonqwa zingxaki xa zikhona balungisa apho kufuneka belungise khona simazi ke ngekadalale phantsi thina ngabanye esengumntu ozihambela ngeenyawo zakhe noko bengumntu oba namacebiso ancedise kukhona ke mphathi nkqubo okanye mphathi nkonzo lento kuthiwa ukokhiwa korhulumente into nayo sikhe silibale ngamanye amaxesha into yoba uyintoni lo rhulumente phambi koba kube khona urhulumente kuqala kuma abahlali okanye abantu aba bame benza uba makube khona urhulumente ngokuba bathathe inxaxheba kwiinkqubo ezilungiselela ukuba khona karhulumente yile nto ndiye ndiyinqande kakhulu mphathi nkonzo xa kusithiwa ngabantu bethi hayi thina sizukwazi ukuyovota because sineengxaki ithetha ukuthi ke loo nto leyo xa uthi awuzukwazi ukuyovota ibeke sangathatha esasigqibo sonke sokungayi ukuyovota ithetha ukuthi soba nengxaki ukusuka ngoku ukubheka phambili kuba kaloku urhulumente akazuba khona and xa ungekho urhulumente akho mntu azothetha namntu akho mntu nokummangalela uthi hayi ayenzeki into ethile kodwa ke xa simenzile urhulumente wakhona siye sikwazi ukuthini ukuthetha so utata lo simazi ke ube ngumuntu oyithathayo inxaxheba ekwenzeni urhulumente siyamazi ngolo hlobo deske wazonikela ngentombi yakhe le kumandanga wena ukuhlala kule ndawo sihleli kuyo into nayo ke kuba ke sesilapha sisakwazi ujika nokubuya umva kuba kuyathethwa ngabantu xa kuthethwa so ukunikela ke ngokwapha kuye utata xa inikele ngomntanakhe into yoba makame amela abantu so siyasilibulele lo xadi nabantu ike idesk izomkhaphazela omnye mhlambi ke ngongaqondi kude kuthiwe hayi awuyiyeki na wena lento le bathetha kakuba abantu ngenxa into yoba akube mnandi ngamanye amaxesha omnye angevika mnandi ke ngoku xa kuthethwa ngomntanakhe kabuhlungu so wanikela kutata yena ngomntana wakhe ngulo sisebenza naye apha futhi ke uyamomeleza ngangendlela endimbona ngayo mna phaya sisebenza madoda ndiyafuna kukutsho apha kwikhaya lakwamthakathi kuba siyile la qoqo le-ward committee yalapha kwa-ward 3 phantsi kokhansila uMadotyeni masitsho sithi thuthwini akuhlanga lungehlanga futhi ke umda obekiweyo katata bengasayi kutsiba noba bekuthanda bani na into endiyithanda ngale meko ke sikuyo namhlanje apha ndiyafuna ukuthi bekumele uba siyabubungaza ubukho bakhe okanye ukuphila kwakhe nathi kuba utata umsebenzi wakhe ebewunikiwe apha emhlabeni ugqibile ndiqaphele ke xa bekumiswa abazukulwana nesizukuzuku apha ndaqonda lo tata ugqibile akafanelanga kukhalelwa nganto kuba wenze abantu wenza umzi uqinisekile futhi ngale nto ayishiya apha ngasemva ngokuba ngabantu abaqhuba nobomi bakhulise aba babonakala bebancinci ndifuna ukuthi ke masingalili kakhulu thina ngokungathi asinalo ithemba enkosi mphathi nkonzo Hlobo wami, hlobo wami, hlobo wami, uYesu ngumhlobo, hlobo wami, hlobo wami.
mhlobo wami uYesu ngumhlobo mhlobo wami mhlobo wami mhlobo wami mali bonke khaba lenkosi sicela ke ikomkhulu lize ngaphambili vuma ingoma phakame abantu kusukuma ikomkhulu egameni kaYesu khona iplate ke ezijikelezayo apha abantu zingabaphosi egameni kaYesu amen. Yesu asenzela zibe okuzivela Oh Jesus. Molweni kakhulu nonke ngokulinganayo. Andizolicalucalula. Loke uthethayo akunguye umgca wezulu. Oh my God. Sisiniphalwana nje athe masime kule ndawo. Yo. Kuthaba ikhonja lo athethayo. Oh my God. Ndimene Nkosi umkhwana apha mntamsungu bani. Awuthoxiswe. Oh my God. Nanku yomnye Nkosi. Uthumba. Nanku yakomnye Nkosi endimkhonjisweyo. Kuthiwa vakuthethwa. Oh my God. Vakuthethwa. Ndiyabulela ke zikosi uba ndilifumane lithuba umgca wezulu andiboleke. Ndithethe ngoNdimbane. Uyindoda ebiphila uNdimbane. Ubeliphilela nekomkhulu. Nalapha elalini ube ngumuntu obe eziphethe. Ubengaphathwanga ubeziphethe. Oh my God. Yo. Xa uphethwe ke ubonakala ngokudlakazeliswa. Wenziwe yonke lento uphethwe ke kodwa uba uziphethe uzoba ngumuntu. Undimbane ke ubeziphethe. Cha. Ungamnyatheli. Uba umnyatheli uthi soli. Uba uthonga uba soli uyakuphicela nokuphicela.
ngithetha ukuthi ke ibinkosi le ile lapha phambi kwethu. Haleluya. Manthathe ithuba abangibulisanga uthatha sengibulisanga. Dona noba ngathi izibonakalisa ndidlulisa le mic ongathi andikwazi ukuthetha. Ndiyakwazi ukuthetha. Ndisithi nzima ukuthetha utata usigwele nokuthatha ndifika exesha sasemdala lapha. Ukuba ebesiya komkhulu bebingayi nokusigwele kuyena bezoyicacisa ngcono kodwa ke nguyicacisile uba ebesiya komkhulu. Ndiyafika nokuthatha ndifike semdala kodwa ngoxesha sendikhona khonxa ngenda uthola ngotata nako nosigwele uthi ngexesha ebekwazi ukuhamba uyile leli ke mina ke bendingekho nomnye ozothi kuthini ndanika utata usigwele nqomba utata endifikele kuye kwela komkhulu ndahlala naye wangixelela erongo neright. Ndiyayibulela ke sigwele ndizocela tata olapha etafuleni undimvalele ifayili katata lo ngoba usigwele iyaqinisekisa ukuthi ebesiya komkhulu. Uba ke mina ndifika amadolo wakhe semadala ukuthanda zikaThixo. Ndizocela tata umgano uyithatha ifayili yakho utata lona siyivale phaa komkhulu enze abantu waze sithethe singaphinde sithi utata ubani. Enkosi. Mali bonke igama lenkosi. Kuthiwa ke mandenze umsebenzi omncinane. Awushingoma kancane. uYesu wasenzela izibele okuziphela kwakhe. Oh Jesus. Umsebenzi nesizawenza ke ngenxa into yoba kuhambe indoda endala ilali yavuma ikomkhulu liyavuma lithi ibe ngumuntu ebesiphethe kakuhle futhi ke abafumananga nto eyingxaki kuye utata omkhulu ekuthutheni abafumananga ngxaki kutata omkhulu konke ukwenze kakuhle. Sizayivala ke ifayili yakhe amadoda amakhulu ke asekomkhulwini emile ke ethe nqwadalala ecaleni komkhombe wakhe sisho sisithi ke sichile incwadi kwincwadi kaDanieli isahluko sokugqibela isahluko sekugqibela ishumi nesibini ivesi yona iphaya ku-13. Kepha sisizulu kepha hamba wena kuze kube sekupheleni usuphumulile uyakuma esabelweni sakho ngasekupheleni kwezinsuku egameni lenkosi. Amen. Iyakhululwa ke indoda enkulu ebonakala imisebenzi ayenzileyo engqiniyona ngabantwana bayo ukwenza kwayo kakuhle kwade kwancinane lala ithi hamba ke wena uye kuphumuleni apho uyafika khona kuphumule onwabe ngenxa yoba imisebenzi uyenzile senza sifale namehlo ke bawafalayo. Baba wethu onenceba isewe inkosi yethu enguYesu Thixo wethu kuthe kwalapha ke somandla umgcinile sibulela wena Thixo wethu sibulela wena kunenoza kumgcina sibulela impilo yakhe sihleli naye sibulela imfundiso ozenzileyo ukuthi nali komkhulu liyancina phambi kwabantu
lithi wenzeka kuhle ngenxa yokuba ubedalelwe oko. Sithi ke thabatheke lo mphefumulo, thabathe somandla lo mphefumulo, uthabathele kuwe ngoba utshilo ezwini lakho. Waxa iyabhidiswa lendlu sinesakhiwo esingasenhla. Thabatha lo mphefumulo ke uthabathele kuwe ngalwafela kuze bekunaphakade. Amen. Mali bangegama lenkosi. Sifikela laphaya ekugqibeleni. Wonke lo msebenzi bendiwunikiwe. Ngoku sicela ikhaya lizobulela lenginginya egameni likaKristu Yesu kubhalwe ukuthambelana egameni likaYesu. Amen. Oh, Jesus.
maka bongo Thixo umuntu ongakholwa uyazithanda sasihlawini ndingazi uba kuzawusimisana nesandla so azicule ezingoma awumadoda umgeuka ke lo walapha kwaRhela phaya emasameni ndimele nje into encinci ukuthi enkosi lishilo ikhaya lakwaRhela lathi mba ndime ndizobabulela abantu balapha ndibulise ke kuqala mba ndimbulise umphathi inkqubo bandimbulise utata obesedlulele ilizwe elimnandi ecebisa abantu kuba ukhona umuntu onezikhiya Nkosi yam mhlawumbe bakhona bengazi kodwa ndiyathanda uba namhlanje bazobe behambe bevile uba khona umuntu ophethe izitseko zabakholwayo nabangakholwayo siyabulala tata ngokubaxelela abantu ilizwi likaThixo limnandi lilizwe mba ndibabulise bonke bethu abantu abalapha ngaphakathi mba ndibulele umama abathe bakhulula omolokazana mhla kwehla esisehla bazomana besenzela iti abahamba baze kuleli khaya siyababulela apha kwaRhela kakhulu siyababulela abembi abathe basenzela landlu katatomkhulu sibabulela kakhulu bazalwane basebenzile nangomso bangadinwa bazalwane asiyonto thina xa ningekho ndibulela kakhulu umzwa lapha kwaRhela ke xa sigqiba ukuqhuba lo msebenzi sizawuhlala khona apha ententeni sijonge ke uba sizofumana ntoni abakhozi ke bona bawaya kulandla unkulu basingawulibaleki bethu umbutho waseCodesa siyawubulela apha ekhaya umbutho waseCodesa ebesigcinele utatomkhulu siyabulela bandla siyabulela kakhulu ukusigcinela utatomkhulu kuyenzeka ke bazalwana njengoko ndibulela inkwenkwezi ziyagqama kodwa ziyashiyana zigqame ngokufana bakabonga uThixo kungenzeka mhlawumbe ndithi xa ndiyibiza endizobabiza kube khona abaqhubekayo sibabulele bonke abantu abalapha ekhaya akukho mntu wenze ngaphezu komnye okanye nangaphantsi komnye ngobukho bakho ungame iingcabe zakho wazoba kweli khaya bazozilimaza siyakubulela kodwa bakhona nje esingathi ke sike sibakhankanye ngenxa yokugqama kwenkwenkwezi makabonga uThixo ngoba zikakhona zonke ukuthi khona inkwenkwezi yayigqame kunezinye bazalwane ke ukhona umntakwethu ome icakwam ozothi abathi gqabagqaba ke abo ke bathe bakhanya makabonga uThixo sidelanga nto bazalwane siyabulela kakhulu kubo bonke abantu abalapha siyibulela inkonzo katatomkhulu siyayibulela bandla asiyonto ngaphandle kwenkonzo abantu bayamlibala kuThixo athi akufumana imazindezelo umve sithi Thixo amncede uThixo kodwa angambuleli makabonga uThixo sivile uba zikhona izithixo namhlanje nqwenela uba sithi sihamba kule ndawo ubani nobani azilungiselele ukuze ngelanga lokugqibela avulelwe nguThixo semazulwini makabonga uThixo tatomkhulu wam ngexesha elihle mani xa kuhamba inkosi uYesu Kristu esivusayo yona kobu busuku ndiyakhonza bazalwane
ungalijoki nje uthi mhlambe uthela umngeke ungathumisi nenhloko ndinexesha lami ndiyakhonza ndikhonze ezidiyona Christian Church Apostolic in Zion lapha eNganda ndiyakhonza khona ngayazi nje mina ngoThixo yasimisa isandla ngelinye ilanga ndiyamazi uba ungalusi uyandinceda imini semandizelo ndimzukise mna lapho ukuthitha ezawuzifunda ke inkwenkwe nje ezithe zagqama kunene kunezinye inkosi yazi mntakwethu lamagama akho mntakwethu afana andisenkonzweni kamna apha ngoba ke yani umuntu nomuntu uyazikhethela indlela yakhe akho mntu azothi iyaphandoda uzasibonela ngento ezikudlayo zasibuka nguwe awuzazimemeza ebantwini cela uphansi uguqe ngetholo lakho uyiwani uthi Thixo ndincede kwaba mabephambi kwendlela yami ngoba khona umnyeni wengamenzela nto ndisho ukuthi sibale kwakwamkhongozeni le yi-surprise le yi-lesson nakubani na othe wathatha umntana womntu wamtshata wazibophelela kwe-Home Affairs naye bafunga bamisesibhozo bathi sokohlulwa kukufa into yenze kweli khaya sithi singamarhela nathi sifundile nto ngoba umuntu uyakwazi ade yothisha kambiye ngokukopa kodwa ame phambi kwabantu abangazi ukuba bazisponfida ntoni kodwa wena hayi sixabana uba ndingathini sibali le nto yenzeka ongafundanga ngisho nomame nobeze emngcwabeni ayazi uba into yenzeka siyibulela ngezandla zozibini thina marhela ongazenzisiyo ngoba umuntu umbona ngezenzo zakho yakuthanda zingagqibanga apho khona ke ifamily yakwamzondi nayo siyayibulela apho ngenkaso yayo apha ekhaya kakhulu nomarhabiya naye uyabulelwa apha ekhaya noma sincedane ugqibile uba umgano ngayo umuntu ongafuni ukusondela uyodumzela yedwa uyazibonela mina ugqibela asingeni ndawo thina sibulele ubuhlobo bakwamadizeni abeligasweni bethekile sibaleme apha sibulele ubuhlobo basegadeni sibulele ukuthi abantu bevana family nayo inenkxaso sithi enkosi apha kwaRhela basinanto sithi enkosi ngezandla zozibini umntakwethu wagqibela ngaba ndiyaxoxa uba ndithethe enye into ngidanirhela nobungakhuluma ngakhuluma baba ezibini zonke ufana ngezinto nobungakhuluma nobungakhuluma-ke zilimizo uthando alungekho ufana ngezinto sendisoyika bantakwethu sendibhatyaza bekuthiwa ngo-12 ngancaza ngancaza ezinye izinto bekuthiwa ngo-12 inkosi yam xolo doctor xolo mfowethu bantu abakwethu andizubasanda sizofunda nje ilizwi lokuthatha lebhokisi libhekise phaya zincwadi zikayophi uba ndiphazani ngu-21 ndiyaphazamana ngu-20 zincwadi zikayophi ngu-21 32 ivesi phambi kokuba sithandazeni sitsho sihambeni bantakwethu nisumsebenzi ke napha sisezawusuka nje sibheke phaya ngabalunga abantwana bendibanikiwe bane bekuthiwe ndiye kwabantwana bane abazosebenza la msebenzi mayibonge ke inkosi mandifunde nje phakuYobhi 21:32 apho izawuthi usiwa emangcwabeni yena alinde esigangeni anencasa kuye amagada esihlambo emva kwakhe kulandela lonke uluntu nangaphambi kwakhe belungena kubalwa mayibonge ke inkosi elo lizwi ke inkosi yamaZulu esizawuhamba ngalo ukubheka phaya ndicela uba ke mntaka Magawula manditsho ke ngoku Magawula ndicela ukuthi ngapha ecaleni kwam ubambe le Bhayibhile thatha le Bhayibhile Magawula
thathele iBhayibhile ithathele iBhayibhile magawula Ithathe iBhayibhile. yo Nkosi yam. thathele iBhayibhile magawula xa sifika pha ngokukhaliswa Nithi kunqandeke izinkokheli kwindawo endisela kuyo. Ndiyavuya nigcwele letafeni. Omgani. Kaloku awuna ungaphazani xa ungumuntu. Ninqande ke nidicorrectisha abantu abakwethu. Ndiceba ngokuna sizawusikelela nje. Ndini kudoctor kuthandazwe. Sihambe sendiyifundile ke. Inantsika isahloko levisi sokuya emangcwabeni. So sihambeni. Limkele ixesha madoda ndafa likuloma mankosi. Kanishoni nisikelele bantakwethu sikelelani kanishoni maKristu. Amen. Amen. Akanisho zukileyo bantakwethu akanisho maKristu ezukileyo. Sawuthandaza ngoku sixoxe ibhokisi. Akanisho mana akanisho. Ngenenyo ke nibheke phezulu. Sithandazeni emveni kokwesandeni. Yes, Lord. Yes. He come on the chest. Yes, Lord. Yes, in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes. Oh, Nkosi. Oh, Jesus. Yes, Lord. Yes, in the name of Jesus. Oh, boss. Yeah.
Sicela Nkosi ulungise isibani sakho. Sicela ubalungise abantwana bakhe. Sicela udibanise lo msomapita Nkosi. Ubonakala ungasiyeki wodwa. Utsila ngenye imizi. Uqala usithi awunawulala. Ndingakange ndifike. Ndiyenzile yonke intetho yakho. Ndazama izinto. Ndazokuqoba uyandazi. Okokuba yile ntwana yamaqhavane Nkosi. Hanisho ishikibhokisi. Hanisho ishikibhokisi. Amagana isifaka esifosithethe. Thithe ngendonyana isizeni. Hanishumise abantu ukuthi ishikibhokisi. Imihla yobomi bakhe ifutshane uyakholiswa yena lusisi uyavela ke andulu ukunqunyulwa njengembali uyabaleka ngathi sisithunzi angezi ahlale ehlalweni nye phakathi kokudliwa kobomi sekufeni sesiya kufuna usizo kubani na ophela
sifune kuwe Nkosi osiqumbeleyo izono zethu ngokufanelekileyo kodwa Nkosi Thixo obungcwele buphezulu kwembaliso Nkosi enamandla onke Msindisi onetahu elikhulu zilungasilahleli ezinhlungwini zokufa okungunaphakade wena Nkosi uyazazi imfihlakalo zenhliziyo zethu ungasidingeli indlebe zakho ngofefe sakuthandaza sewusinyamezele Nkosi ebungcweleni bophezulu konke Thixo ongusomandla wele phezulu konke Thixo ongusomandla Msindisi onetahu elikhulu kweli ofaneleyo kunene uzungavumi ukuba sithi nangasiphi na inhlungu zokufa siwe kuwe ekupheleni kokudla kwethu ubomi njengoko abanasikayo ke abantu abakwethu ababekayo ke ihlaba inkokheli zami ezibeka ihlaba mazize abantu abakuthi sibeka ihlaba akufostwa mntu abantu abakwethu akufostwa mntu nandoda ndisenga ubeka umhlaba yayibonke ke inkosi mazisi inkokheli ezibeka ihlaba mazisi inkokheli ezibeka ihlaba and it's on the right and the right hand I now get mandifune ibheke phambili ke njengokuba kukholekileyo kuThixo onamandla onke ukubiza umke apha umphefumlo olomzalwane wethu omkileyo othandekileyo siyawufaka umzimba wakhe emhlabeni ube ngumhlaba emhlabeni ube luthuli eluthulile weluthuthi eluthuthwini amen sinethemba esiqinisekileyo lokuba abo bafele kuKristu bobuya bavuke baye ebomini obungunaphakade ngayo inkosi yethu nomsindisi uyakuguqula nomzimba onakeleyo ukuze wenziwe ufane nomzimba wakhe onokungcwalisa ngoko kusebenza kwakhe okunamandla ukuzoyisa zonke izinto zibe phansi kwakhe endeva ilizwi livela ezulwini lisithi kumbano lisithi kumbhala ukuthi banethamsanqa abafeleyo enkosini bakaloku nje ewe usho moya ukuze baphumle kuyo imizamo yabo enkosini enkosi siphathe ngedahu Kristu siphathe ngedahu Nkosi siphathe ngedahu bawethu ke usezulwini maliphathe ngokungcwele igama lakho umkani wakho ngokufike kanti yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini siphe namhlanje sonke sethu semihla ngemihla olele zono sethu njengokuba sibaxwalela osona thina asingenisi ekuyendeni ukuba umkani wakho namandla ngawakho okulaphakathi amen mandifunde nje into ayele inxiba sawakhe andizicela ungalenzi ufefe bazana ngoku kulona umsebenzi siqhubele umsebenzi ulenze ufefe kanye kanye ayibonke ke inkosi ndibukele ndivumele ngolo hlobo thani amen ke bazalwane amen siyabulela abantu abakwethu ke siyabulela abantu abakwethu ke mandithi qhwinje le ndawo ndithi Thixo onamandla onke ohlalisa kuwe imimoya yabafileyo enkosini imiphefumulo yabanyanisekileyo emveni kokuba esikhulule umtholo walenyama uhlalise ngomgcobo nenyeba siyakubulela ngenhliziyo yethu ukuba kwakholeka kuwe ukumkhupha umzalwana wethu aphume ezinsizeni zalomhlaba ongalungileyo mayibonge inkosi mandinqumlele impilo ixesha bantu abakwethu ngiya kulo msebenzi apha abantwana bokuthi nasika
But let me cry a little bit. Up my crowd. Papa, let me cry a little bit. Oh, Tula, my kwasamazulu lichiliwe ngabantwana ababili lozo sifundela ke ngoku awugqiba ukusifundela sifundela incwadi sofundela incwadi ezimbini bazalwane ngumnta kwethu lo umnta katata omkhulu incwadi simbini incwadi yomkumkani besibili incwadi kaSamuel besibili ezincwadi zahlukahlukene bazalwane kodwa sithetha ngengcwaba sawusixela ukuba ngaba ke ithini into yengcwaba mayibonke inkosi funda mntanam le wafumana izwi likaYesu Kristu Nkosi libhaliwe kakuhle kule ncwadi Nkosi okumkani besibini 23 Nkosi verse 17 Yes wathi lelani na elalitye lithe qampu nilibonayo athi kuye amadoda alomzi ingqobo lomfo wakwaThixo owayevela kwaJuda amemeza ezizinto ezenzileyo isingelelo saseBheteli Nkosi make yithi bakamntakwethu funda ke mntanam bafunda ngofundi bangake wabona ilitho kumkani eyithe nqaphu kumkani ekude awulifunda ke ngoku in loving memory of Thakathi Nomantelo born 1930 0101 died 2025 0403 buried 2025 0420 Phumla ngoxolo phela sizohlala sikukhumbula Nkosi ngakuyifunda ngelixhosa ndiyakwazi baxhosa ndisasi ngeke mntana wam imake sisame kanje magawula ngamantye mabini tshilenele nabantu abamelitye lichileni bantu bam uzofundela isibili ewini eli zoliphangaleni Amen, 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 awufunde esibili incwadi awudede kule awufunde esibili bente tyhilapha ufundile wafumana izwi likaYesu Kristu libhaliwe kakuhle kule ncwadi uSamuel 18:18 Yekaloku Abisalomu ekudleni kwakhe ubomi athabathe wazimisela ilitye elisentilini
yokumkani uba besithi andinanyana wabulimkhumbuza igama lam walibiza ngegama lakhe elo litye walibiza ngokuthi izikhumbuzo sikaSolom kunanamhla. Awufunde mntwana awufunde ilango ingcwaba esi sisikhumbuzo sikamthakathi Mamlandeni owazalwa ngomhla we-19 kwinyanga yesibhozo ngonyaka ka-1948 waza wasishiya ngonyaka ka-2005 kwinyanga yokuqala ngomhla wama-20 waza wangcwatywa ngonyaka ka-2005 kwinyanga yesibini ngomhla wesihlanu. Phumla ngoxolo Matita, sohlala sikuthanda. Amen. Bantu bakwethu badakajela mama akhe limkile ixesha yabonani ke ngoku. Amen bantu bakwethu. Amen bantu bakwethu. Lela ntoni na elalithe ndilibonayo lithe nqampu yo yematha ngobuzukumkani ukumkani litya ulibonayo kuthi kuyahanjwa nesigeba sakhe lithe qelele uya lilweli mawuthi ndizoyityuka ke tata ndizoyityuka kuhlwile lilwele bazalwane umuntu ohamba phaya uzawulibona walibona lekuthi ukumkani wahlala ntoni kuzawuvela isafeya isiza ithi gqingeli litye ikutya izawulibuza isafeya ngeke lichukumise yemadoda sisikhumbuzo xa sithe abantu hayi kwaze kwathi Jimoni kwenziwa amangcwabi Jimoni sisikhumbuzo madoda. Eyi zinkosi zam sendibe buhlungu ke ngoku uthi uAbsalom yena andinanyana eyi wakundenzela ilitye lesikhumbuzo ukuze xa kukhunjula abantu xa ukhunjula utata uDavide xa kukhunjula oJese mna ndikhunjulwe andinanyana yamadoda akubuhlungu ngalonanyana akubuhlungu ukungakhiwa kwengcwaba kuhlwile kodwa ithanda into gabagabagaba yenyuka apha ngenyemeni yoqabula kamshitshimbele ndikhokwane ngokulesika uba umtyuleki uthi ndisengcwaba likafungayi xa sifika ngapha amangcwaba asibhozo asiziduli akukho kwangcwabani nantloko xa sifika apha ndiyabuza leli phika elikafungayi hayi andilazi ba umtyuleki leli phika elikayihlo hayi andilazi ndifuna ukulintaka ngentlungu yongakhiwa kwengcwaba ibe nelitye yemadoda sabuya namhlanje xa ndithi ke ndiyofika phaya ndifikele kwamangcwaba asibhozo akanalitye akanantoni asikwazi ukulithetha ingcwaba likafungayi kula mangcwaba asibhozo xa ndibuzwa kwakutheni kuthiwa kwabetha izulu labetha abantu abathandathu nofungayi walapho kwasibhokho ezimbini namangcwaba asibhozo enziwa phaa asikwazi lela ntoni na lilweli liyabonakala madoda bantu abakamthakathi zinto binani makhwenkwe niyenzile into entle nesizukulwane ayondawo yakunqula le sisikhumbuzo yivana intlungu kaSolomon yivana intlungu ngoko wenza namangcwaba kuhle inyembezi xa ndifika kuloo ndawo yamadoda sisikhumbuzo esini sisikhumbuzo nani likabotomkhulu Fungayi ndicabana ukuthini ndithe sibhozo asendaweni eyi-1 nabantu bathanda kwizivuko ezimbini sisibhozo kodwa yonke le nto yabethwa ngemini elizulu sisikhumbuzo ndinanyana thetha kabuhlungu kaAbsalom andinanyana ngokuthi ndakufa ndakhela ingcwaba libe nje litsho libe andinanyana yendiniyekile abantu abakothi ndiyayeka ke mna ke ngoku Yafuna iminyango ivaliwe Thandaze uMajoji Nkosi yethu Yesu Kristu Nkosi siyabonga ke Thixo wethu into senzele zona ke Thixo wethu sisikelela ke Thixo wethu
elelitshe madoda lo thixo omkhulu waJuda thixo wethu elikatata wethu sikathixo endlala intsikelelo madoda kwelikhaya thixo wethu abantu bebethatha izintsokotsheni thixo uwandisele kuba kaloku thixo zonke izinto zilawula nguwe asinathemba limbi thixo wethu ngaphandle kwakho thixo wethu ongcwele kubantwana balikhaya thixo wethu ebenzela umsebenzi siyabonga thixo wethu asizidli ngathi kodwa sizidla ngezilakho thixo wethu nakho umfundisi wakhe thixo wethu xa isikalela amangcwaba thixo wethu kuzixesha loba ugunjwe indlela thixo wethu amathaba avezwe ngakodwa ngenxa yelitye thixo wethu yo bazawuthi thixo wethu dlulani ngendlela thixo wethu siqalani liba thixo wethu xa siphuma sibheka kwazondalo thithi intsikelelo ezinhliziyweni zabathuzele thixo wethu ongcwele awenza umthandazo thixo wethu benguwo lo thixo wethu ucela zonke izinto babonke ngolwasafele nkosi yethu ubudlelwane bongcwele njalo loxolo lungazulu lahlala kuwonke kulaphakade amen